Шупашкарсем уйрӑмах Лапсар тӑкӑрлӑкӗпе кӑмӑлсӑр. Ӑна вырӑнти влаҫсем тахҫанах ҫӗнетме шантараҫҫӗ. Анлӑ юсав унта кӑҫал пуҫланмаллаччӗ, анчах та прокуратурӑра ӗҫлекенсене суйланӑ подрядчик тивӗҫтермен. Халӗ ҫак ыйтӑва суд татса парасса кӗтеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри ҫулне те йӗрке хуралҫисем тимлесех тӑраҫҫӗ. Унти шӑтӑк-путӑка та рабочисем саплама васкамаҫҫӗ. Мӗншӗнне Вероника Павлова корреспондент пӗлет. Виҫӗ ҫул ӗненетпӗр, кашни ҫул. Ним те пулӑшмасть, ним те улшӑнмасть. Лапсар тӑкӑрлӑкне тӗплӗ юсасси пирки ыйту час-часах ҫӗкленӗ. Анчах та мӗн шухӑшланине вырӑнти влаҫсем халӗ те пурнӑҫа кӗртеймеҫҫӗ. Курсовой машинпа ҫӳреп кунта, кӗркелесе тухкалап, ҫавӑнпа постоянно кунта япӑх ҫул. Кашнинче салимблоксем каларӑм, меня тумалла. Питӗ силлет машина, питӗ япӑх ҫул. Лаптӑка ҫӗнетме прокуратура тӑватӑ ҫул каяллах хистенӗ. Йӗрке хуралҫисем ыйтӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Вӗсем халӗ хула администрацийӗ суйланӑ подрядчикпе кӑмӑлсӑр. Сӑлтавӗ Дорстар компанин калӑпӑшлӑ ӗҫ валли опычӗ сахал пулнӑ. Ӑна тата конкурс ирттермесӗрех ҫирӗплетнӗ. Сӑмах май, кун пек тума юрать, енчен те подрядчик палӑртнӑ суммӑпа ӗҫлесе курнӑ пулсан. Лапсар тӑкӑрлӑкне ҫӗнетме ултҫӗр ытла миллион тенкӗ тӑккалама палӑртнӑ. Дорстар вара нумайран та 100 миллион тенкӗллӗ проектсем ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Тата тепӗр самант, компани ҫулсене тӗплӗ юсаса курман, пӑхса тӑрассипе ҫеҫ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та хула влаҫӗн йышӑнӑвӗ прокуратурӑна иккӗлентернӗ те. Эпир ку ыйтупа Шупашкар администрацине ҫитрӗмӗр. Анчах та пире татӑклӑ хурав параймарӗҫ. Прокуратура тӗрӗслевӗн кӑтартӑвӗсене кӗтетпӗр терӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ те йӗрке хуралҫисен тимлӗхӗнче. Водительсем ку лаптӑкпа та нумай ҫул ӗнтӗ кӑмӑлсӑр. Вӑл республикӑн чи пысӑк хулисене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтарать. Кунта ирсерен транспорт пӑкӑланса тӑрать. Шӑтӑк-путӑка пула лару-тӑру тата та йывӑрланать. Калинин район прокуратури хула администрацине ку ҫула ака уйӑхӗнче йӗркене кӗртме хушнӑ. Чӑн та, уйӑх каялла рабочисем кунта пулнӑ, анчах та ӗҫе ҫийӗнчен кӑна тунӑ. Ҫакна тӗплӗ юсав пулассипе сӑлтавланӑ, ӑна ҫитес ҫула палӑртнӑ. Ҫакӑнпа прокуратура килӗшмен, суда панӑ. Кунта асфальта ҫул-йӗр инспекторӗсем тата Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗпчерӗҫ. Вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнине ҫирӗплетрӗҫ специалистсем. Кун хыҫҫӑн ҫеҫ хула администрацинче юлнӑ шӑтӑк-путӑка саплама шантарчӗҫ. Сӑмах май, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ сакӑр ҫухрӑм тӑршшӗ. Пӗр ҫухрӑмне Калинин урамӗнчен пуҫласа Кӗрӗк таран юсанӑ, ҫитес ҫул Мегастроя ҫити ҫӗнӗ асфальт хурасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.